Hkristu hta tsawra ai hpunau ni e, dai ni anhte a salum ni hpe hpaw let, Chyoi pra ai Wenyi a jasan sen ya ai hpe hkam la ai shaloi, shi n-gun jaw ai hpe hkam la nga ga. Ya, anhte yawng sumru akyu hpyi na ga baw gaw, Chyoi pra ai Wenyi hta jasan sen ai hpe hkam la ai, ngu ai rai nga ai. Hpunau ni, anhte gaw Karai Kasang a nsam hte shabun nna hpan da ai hkrum saga ai. Dai majaw, Karai Kasang gaw anhte shi hte bung nga lu hkra, shani shagu, aten shagu, anhte hta bungli galaw nga ai. Shinggyim masha gaw nnan kaw nna shut byin mara, mungkan a hkiba lili ai lam ni kaw na law na matu hpan da hkrum ai re. Ndai lam ni hpe anhte kaw na san kau ya na matu, Karai Kasang hpe ahkaw ahkan jaw ai rai yang, anhte a myit masin wenyi hta ngwipyaw simsa ai chyeju hpe hkam la na ga ai. Anhte a Madu Yesu Hkristu a Karai Kasang hte Kawa kaw hpung shingkang shakawn kungdawn anga nga u ga. Shi a kaba la ai matsan dum lama ai hta, Madu Yesu a si ai kaw na bai hkrun rawt ai a marang e, asak hkrung ai myit mada lam hte anhte hpe bai shangai ya ma ni ai. Dai gaw, nhten za lu ai, awu asin n rai lu ai, n roi mat ai, sumsing mungdan hta nanhte a matu san da ya ai sali wunli rai nga ai. Dai hpe hpan jahtum na nhtoi hta shapraw dan na matu, makam masham hku nna hkye hkrang la hkrum na, ngu ai myit mada lam hpe Karai Kasang a hpung shingkang makawp maga da ya nga ai. Aten kadum mi a laman hten mat je ai ja hpe wan hte chyam yu ai zawn, nanhte a jet ai makam masham hpe chyam dinglik na matu, ru ya jam jau ai lam amyu myu a majaw, nanhte yawn hkyen hkrum nga ai rai tim, nanhte kabu gara nga mi ga. Nanhte Madu hpe n mu yu tim, shi hpe tsawra myit dai. Nanhte shi hpe n mu yu ai rai tim, shi hta kamsham nna, hpung shingkang hte hpring ai, nanhte a makam masham kaw na pru wa ai, n jason shapraw dang ai, kabu gara ai Wenyi a hkye hkrang la hkrum ai hte kabu nga myit dai. 1 Petru, daw kaba 1, daw kaji 1 kaw na 9. Shawng nna e, san seng ai chyoi pra ai ngu ai gaw, Wenyi hta rai nga ai. Anhte a n-gun atsam hte shakut nna lu la ai n rai, Karai Kasang anhte hta bungli galaw ai, shi a chyeju a marang e byin tai wa ai rai nga ai. Bai, dinghpring ai ngu ai gaw, Hkristu a sak hkrung ai, si hkam ai hte bai hkrun rawt ai lam a asi she rai nga ai hpe, chyum mungga madi madung ya ai. 1 Korinhti daw kaba 6 daw kaji 11 hta kasa Pawlu tsun ai. Nanhte gaw Madu Yesu Hkristu a myit ningsang hte Karai Kasang a Wenyi hta kashin ya hkrum ai, shajoi shapra ya hkrum ai, shading jahpring ya hkrum manit dai. Anhte a hkum shan hta gaw san seng ai ngu ai n nga, rai tim, chyoi pra ai Wenyi hku nna gaw, dinghpring chyoi pra san seng ai lam hpe dam lada tsun htum ai hku hkam la lu ga ai. Hpunau ni e, anhte chyoi pra san seng ai dinghpring ai hte Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai lam ni hpe tam ga ai rai yang, chyoi pra ai Wenyi hte kanawn mazum ai lam hpe shawng dam ra ga ai. Na nsin sing nga ai salum hta, Karai Kasang a tsawra lalu lahku ai, atsam rawng ai, shi a lata hte ahtawk hkra ya na matu ahkang jaw u. Mungkan ga na lam ni a majaw, nang hkam sham nga ai uma ni, machyi hkrum ai lam ni hpe shamai sai ya na matu ahkang jaw u. Anhte a San seng chyoi pra ai lam gaw, Karai Kasang a chyeju hte matsan dum ai lam rai nga ai. Dai majaw, asim sha nga nna, shupyit mara hte yawn hkyen ai lam sha nga ai na a prat hta, kabu awlaw ai hte jahpring ya rit ngu nna akyu hpyi u. Karai Wa gaw shi a chyeju tsawra matsan dum lama ai lam ni hpe nan hta shapraw ya mayu nga ai, ngu ai hpe sumru yu. Na a sak hkrung prat hpe, Chyoi pra ai Wenyi hpe hpaw madung u. Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai hte san seng chyoi pra ai lam ni kaw nna makoi magap da ai daw mi hpe shapraw dan lu na matu akyu hpyi u. Shi matu hpe tawngban nna mara dat ya ai hpe hkam la u. Chyoi pra ai Wenyi nang hpe shamai shatsai ya na matu hpyi u. Nang machyi hkrum nga ai aten hta, shi kana e nga ai hpe san yu u. Anhte tinang a mara ni hpe kau da nna, dinghpring ai hte asak hkrung lu na matu, shi anhte a mara ni hpe shi a hkum hta wudang ntsa e gun la kau ya sai. Shi a umma ni a marang e anhte shamai shatsai ya hkrum saga ai. 1 Kasa Petru, daw kaba 2, daw kaji 24. Karai Kasang kaw na anhte hkam la lu ai kumhtaw gaw, tsawra ai, simsa ai, kabu gara ai rai nga ai. Shupyit mara lit kaw nna anhte hpe hkye la na matu, Madu Yesu si hkam sai. Nan hta a shanu nga ai Chyoi pra ai Wenyi a marang e, Karai Kasang a chyoi pra ai matsat dazik hpe nang hkam la nna, shi a kasha tai nga shanu ga law. Mahkra nang chye ai Karai Kasang, Kawa Kasha, Chyoi pra ai Wenyi a shaman chyeju gaw nanhte yawng a ntsa e yu hkrat nna, nanhte hte rau nga nga u ga law. Amen.